Бу бүгүн драматург Степан Ефремов кинигэ сүрэхтэммитинэн итиитик-истиҥник барыгытын эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Уонна итинник диэн туран эҕэрдэ сурукпун аахпын көҥүлэ. Убаастабыллаах Антонина Степановна Афанасий Николаевич, биллиилээх биир дойдулаахпыт Степан Павлович олорбут олоҕо саха олоҕун историятын ааспыт кэм тэниччи көрдөрөр, үтүө эйгэҕэ санааҕын сирдиир, олохтоох силис таптыыр уус-уран айымньылара билиҥҥи олоххо суолталара сүппэт, ааҕааччыны олох сырдык көстүүтүгэр мындырдык үөрэтэр, оҕо аймах, дьон-сэргэ кини айымньыларын сөбүлээн ааҕар, үөрэтэр, биһириир. Биһиги оскуолабыт драматург, үтүөлээх учуутал аатын сүгэриттэн киэн туттабыт, диэн туран бу маннык эҕэрдэ сурукпун туттарарбын көҥүллээн. Антонина Степановна уонна Афанасий Николаевичка. Бүгүҥҥү дьоро тэрээһиҥҥэ мустубут биир дойдулаахтарбытыгар барыгытыгар үтүө күн буоллун. Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, Саха СССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала Степан Павлович Ефремов өлбөөдүйбэт үтүө аатын үйэтитэр өссө биир дьоһун хардыыны кини кыра кыыһа Антонина Степановна уонна күтүөтэ Афанасий Николаевич оҥордулар. Бу айымньылаах үлэ ирдиир, хасыһар, булар, көрдүүр, сүрдээх сылаалаах үлэ, айымньылаах үлэ түмүгэ буолар. Онон бүгүн бу драматург Степан Ефремов диэн кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн туран мин наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм. Этэргэ дылы, күөрэйдэ күүппүт күммүт кэллэ, кэтэспит кэммит диэн үрдүк таһаарыылаахтык этиэххэ сөптөөх күн, дьоро күн буолла бүгүн. Оттон бу Степан Ефремов үтүө аатын үйэтитэр тэрээһиннэр биһиги оскуолабытыгар 2005 сыллаахтан кини төрөөбүтэ 100 сылыгар тоҕооһуннаран ааты иҥэриллиэҕиттэн ыытыллар буолбуттара. Ол курдук научнай практическай конференция, инсценировкалары көрүү конкурса уонна бу былырыын ааспыт үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи Степан Ефремов айымньы драмаларыттан монолог ааҕыытыгар конкурсу ыыппыппыт. Бу конкурска республикабыт араас улуустарыттан, ол курдук Хаҥалас, Горнай, Нам, Ньурба, Илин эҥээртэн Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Таатта, Уус Алдан, хоту улуустан Орто Халыма улуустарыттан оҕолор монолог ааҕаннар сүрдээх тэрээһиннээхтик, олус үчүгэйдик кыттыбыттара. Быһа тардыы болҕомтоҕо экраҥҥа. Оттон Миша, оттон ийэм туох диэбитий? Миша мин мин бырааппын Оттон барбатахтара ини Егор Егорович Ити аата барар буолла. Өйбүн-санаабын кимиэхэ мэлдьи Михаил Кинилэр уруккуттан Ким мин санаабын?